Kardom Karbi Anglong, pini lar majan ke alo, ilitum Karbi Anglong along kachethangklong YouTuber Jinu Vlogs Karbi mate Generation Hanse, alangli channel otlangno atum hack pi-ikdetlo. Alangli methang social media along sitame alangli chepost-iklo Facebook along. Alangli YouTube channel along nonke otlangno atum gaming haisi upload pitap rero, lasi alangli pachinilo ilitum Karbi Anglong aning chingsam alangli along kelangdunver abangphu bangphi atum do-an aphan sitame. Jo mane ot kelangno atum jo, laso video upload-ik-etlo jo, lake nelisi ka-upload kali. Laso video abangke. Labang nelisi ka-upload kali de don atum. Labangke mane ot hackers abangsi ka-upload lo laso video abang. Non hetlang ko la ka-upload hodi. Jo matong ka-upload ne jo don atum. Lake neli kali, labangke hackers atumsi ka-upload lo de don atum laho. Masi neli channel along lason, mo otlangno pine ason a-video upload det na pu aphansi FIR ta pidamlo. And dak Dokmoka Police Station along. And alo ta pale laplo, lasi alanglitum un-an bor-ipon pu pusi nangpachiniponlo. Lasi don atum Jinu Vlogs nanglitum langbom a-channel ke mane hack-etlo. Lapen neli channel sitame hack detlo. Lapen kadokave sitame neli ta un-an bor-ipo laso channel kevanji aphan. Lapen neli YouTube team atum pen sitame neli kachingki bor-iponlo. Je laso channel kachevanji aphan. Lasi ning koilo pini abangke, pini a-live kevang abangke ning duk alamlo lapen kadokave dak ko-an langsun kelangdam, ko-an pachethangji pu Karbi Anglong atok ano. Lahai kepaklang ko-an lone chepadukpon dolo lapen nanglitum nangcherap chetodun dolo laso channel along. Silver play button longlo ta income ta dolo sitame ne lahai aphan ke aphi alamlo. Je neli ha kecheng 2017 pen pini 2023 arni an. Ko-an all Karbi Anglong neli ladak kaprek kaprek adim kahumri dam adim sitame nanglitum aphan. Lasi nangtum labangso along ma aphan un-an ke share pi-iknon. Ate ning duk tinggal anlo.